¿Pero por qué lo tienes debajo? Porque tengo la cámara ahí. Ese, pero yo ya vi los vídeos y se veían bien ya, ¿eh? Sí, sí, sí. Ahora, mira, ese está el ángulo. ¿Qué pasó? ¿Que fuiste quien a poner el marcador o algo? Pero ya está ahí la cámara, está conectada y se está retransmitiendo ya así. Vaya buena idea.